Sudah tu alai. Orang nan arif bijaksano. Tahu jo paneh kamalatui arif jo rantiang kamancucut. Ndak tangguang bundo kanduang ko santiang jo do pak. Satitik santan dikuali masak kalio si kuah kabau. Harum setahun perjalanan. Sacupak bareh di tanah kanyang lah orang sagaduinya. Abi ni apa nam pandai tu? Yang di hari-hari aja nya ndak. Lai terang ada pak dong. Abah terima kasih lah kawini sudah melayan tu, terima kasih yo dia. Lah menumpang saya anak ambo 9 bulan 10 hari. Rasanya ndak ciek jo laki-laki nama terima kasih. Bini no payah mengandung. Anang katibo minta terima kasih kena. Nang kedua isteri awak tu pak dia lagi ada Allah sipek pelupo. Di kau pak suruh anu kau tinggi